Bye. ជំរាបសួរសួស្តីប្រិយមិត្តទាំងឡាយទាំងជាទាំងឆ្ងាយទាំងថ្មីទាំងចាស់ជួបជាមួយនឹង admin Thai នេះម្ដងទៀតហើយហើយសិលេអេមានថ្ងៃហ្នឹងរៀងផ្លាយអ៊ីនទីណាដោយសារតា admin ផ្ដាសាយទៅសិលេអត់ទាន់ធូរមែនតើនៅរៀងងល់ងល់អញ្ចឹងណាសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំប្រកាន admin អីហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរ admin Thai នេះបានលើកយករឿងឆ្លងពេលវេលាមួយមកសម្រាប់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់គ្រាន់តែលើពាក្យថាឆ្លងពេលវេលាច្បាស់ជាល្អមើលឲ្យមែនអត់អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយ subscribe like share ឲ្យ admin ម្នាក់មួយផងណាមុននឹងចូលទៅស្ដាប់រឿងរបស់ adminរឿងមួយនេះបានចាប់ផ្ដើមឡើងដោយបង្ហាញពីសិស្ស3នាក់នៅសម័យបុរាណនៃប្រទេសកូរ៉េពួកគេទាំង3នាក់ហ្នឹងគឺជា best friend នឹងគ្នាហើយឥឡូវហ្នឹងពួកគេក៏បាននាំគ្នាមកលេងទាត់សីអីចឹងទៅព្រោះថាអត់ទាន់ដល់ម៉ោងចូលរៀនវិញទេហើយបានបន្តិចមកលោកគ្រូហ្នឹងក៏បានមកប្រកាសថាសិស្សណាដែលរៀនយូរហើយប៉ុន្តែប្រឡងនៅតែអត់ជាប់ទៀតនឹងត្រូវបណ្ដេញចេញពីសាលាហើយ3នាក់ best friend គេហ្នឹងរៀនយូរមកដែរហើយរៀនក៏មិនសូវជាប្រកែប្រមាណទេសង្ឃឹមថាលើកហ្នឹងពួកគេប្រឡងជាប់ទៅចុះដូច្នេះនៅយប់នេះដែរពួកគេក៏មកប្រជុំគ្នាជាសម្ងាត់សំខាន់ពេលហ្នឹងមកនាំគ្នាលុយផឹកស្រាទៀតហើយកូនសិស្សម្នាក់ដែលគេមានឈ្មោះថាស៊ិនចែគេមានគំនិតមួយគឺដើម្បីដឹងចម្លើយសំណួរប្រឡងយើងត្រូវតែដឹងជាមុនសិនថាជាសំណួរអីគេនិយាយបែបនេះគឺមានបំណងទៅលួចមើលវិញ្ញាសាប្រឡងរបស់គ្រូមុនហ្នឹងណាហើយបរិសម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាកាងវ៉ុនគេអត់បានយល់ព្រមទេព្រោះថាធ្វើអញ្ចឹងទៅគេហៅថាបោកប្រាស់ប្រឡងភ្នែកហើយអត់ល្អទេតែយ៉ាងណាគឺជាវិធីតែមួយគត់និយាយទៅពួកគេហ្នឹងអត់មានខំប្រឹងរៀនអីទេមកនាំគ្នាគិតលួចមើលវិញ្ញាសាមុនអីណាសូម្បីតែបរិសម្នាក់ទៀតដែលក្មេងជាងគេនៅក្នុងក្រុមហ្នឹងក៏មានគំនិតតាមស៊ិនចែដែរដែលបរិសម្នាក់ហ្នឹងមានឈ្មោះថាហៅចាងពីរនាក់អូខេទៅហើយម្នាក់ទៀតក៏តាមនឹងដែរមិនខានពួកគេក៏បាននៅក្លំចាំមើលពេលដែលលោកគ្រូគេនឹងចេញទៅនោមបាត់ពេលយប់ឡើងហើយដោយសម័យនោះអត់មាននាឡិកាសម្រាប់ទៀងទាត់ពេលវេលាមើលទេស៊ីនជែគេក៏បានផ្ទាត់ម្រាមដៃហើយរាប់ជាចំនួនដើម្បីស្មានមើលពេលវេលាបន្ទាប់ពីតាមដានគ្រូរបស់គេហើយពួកគេក៏ចាប់ផ្ដើមរករមើលនៅក្នុងបន្ទប់របស់គ្រូគេហើយបាទបន្តិចមកស៊ីនជែនឹងក៏បានរកឃើញហើយវិញ្ញាសាគេមានតែពីរសំណួរឯកត់តើអ្វីគឺជាមិត្តពិតប្រាកដហើយធ្វើម៉េចបានខ្លាយទៅជាមិត្តពិតប្រាកដអ្នកទាំងអស់គ្នាឆ្លើយចេញអត់ចំណាយឯហើយចាងវិញក៏បាយជាមិនចាប់អារម្មណ៍សភើមកក្បាលទៅវិញដោយសារតែនៅក្នុងសភើហ្នឹងមានតែសេពីការឆ្លងពេលវេលាហើយគេថែមតែបានយកសភើនោះមកទុកមើលទៀតពេលនោះដែរកាងវ៉ុនគឺជាអ្នកនៅមើលផ្លូវឲ្យបានមកសទុះមកកាងវ៉ុនក៏បានមកហៅឲ្យពីរអ្នកហ្នឹងចេញទៅឲ្យលឿនទៅគ្រូមកដល់ហើយពួកគេទាំង3នាក់ហ្នឹងក៏បានបញ្ញាប់ខ្មៀតខ្មៃរត់ចេញឡើងលឿនហើយពេលវេលានេះឯងដែលពួកគេបានឆ្លងពេលវេលាមកកាន់សម័យបច្ចុប្បន្នទាំងមិនដឹងខ្លួនទេហើយគ្រាន់តែឆ្លងមកដល់បច្ចុប្បន្នភ្លាមពួកគេក៏បានជួបជាមួយនឹងនារីម្នាក់ពួកគេទាំងអស់គ្នាឡើងឆ្ងល់មែនទែននិយាយទៅពេលហ្នឹងគឺថាឆ្ងល់គ្នាទៅវិញទៅមកព្រោះថាកៅអៅប្លែកៗរៀងខ្លួនអញ្ចឹងណាពេលនោះទៀតសោតបរិសទាំង3នាក់ហ្នឹងក៏ខំសម្ដែងធ្វើឡើងអឺគេមិនខ្លាចទេស្រីតែម្នាក់អញ្ចឹងនោះសំខាន់ណាគេបានសួរនារីនោះថាមិនក៏ចូលមកទីនេះបានស្រីស្រីគេហាមបាត់ឲ្យចូលមកទីនេះទេតាមពិតត្រូវនារីនោះជាអ្នកសួរវិញមិនត្រូវព្រោះនាងគឺជា manager នៅទីនេះនាងក៏សង្ស័យថាពួកគេទាំង3នាក់ហ្នឹងគឺជាចៅហ្មងនាងក៏បានទូរស័ព្ទទៅហៅប៉ូលីសប៉ុន្តែពេលនោះដែរពួកប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងក៏បាននាំគ្នារត់ចេញពីនេះយ៉ាងលឿនតែម្ដងពួកគេរត់យករួចខ្លួនមកគ្រាសិនហើយអត់ចង់មានរឿងច្រើនទេប៉ុន្តែពួកគេទាំង3នាក់ហ្នឹងក៏បានឃើញឡានមួយបើកមកពួកគេឡើងភ័យមែនតែនហើយអ្នកដែលបើកឡានមកហ្នឹងគឺជាគ្នារបស់នារីនោះទៀតអញ្ចឹងទៅពួកគេក៏បានមកឆែកឆេរប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងទៅមើលថាមានលុយអីគេខ្លះប៉ុន្តែពេលហ្នឹងគេរកឃើញតែសភើមួយក្បាលទេដែលសភើហ្នឹងគឺជាសភើនិពន្ធរបស់ស៊ីនចែហើយសភើដែលហៅចាងបានយកមកហ្នឹងជ្រុះបាត់តាមផ្លូវបាត់ហើយអត់ដឹងថាបាត់នៅឡៃណាទេសំខាន់គឺរកអត់ឃើញហ្មងឃើញតែសភើមួយក្បាលរបស់ស៊ីនចែនឹងឯងសំខាន់ប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងនិយាយចេញមកឡើងចម្លែកចម្លែកដោយសារតែពួកគេមកពីសម័យបុរាណណូដល់អញ្ចឹងទៅនារីម្នាក់ហ្នឹងក៏បានគិតថាតាមពិតមនុស្សឈួតសោះហើយនិយាយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នានារីនោះមានឈ្មោះថាសៅយ៉នសៅយ៉នក៏ចង់ចេញពីទីនេះដែរប៉ុន្តែក៏ត្រូវប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងចាប់ជើងជាប់ពួកគេអត់ឲ្យសៅយ៉នចេញទៅណាទេជួយគេផងមិនអត់ហើយរឿងក៏បានកាត់មកពេលព្រឹកតែម្ដងដោយប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងបានប្រមូលអីវ៉ាន់ដែលមាននៅក្នុងខ្លួនគេទាំងអស់ហ្នឹងយកមកបង្ហាញឲ្យសៅយ៉នបានឃើញអត់ដឹងថាជារបស់ស្អីខ្លះទេហើយបន្ទាប់មកប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងក៏បានមកគិតគ្នាសង្ឃឹមថាសៅយ៉នហ្នឹងមិនមែនជាមនុស្សបោកប្រាស់គេទៅចោះដោយសារតែនាងបានប្រមូលអីវ៉ាន់របស់ពួកគេអស់លីងហ្មងហើយពេលនោះដែរសៅយ៉នក៏បានហៅតាក់ស៊ីជិះប្រុសៗទាំង3នាក់ហ្នឹងក៏បានគិតថាឡានហ្នឹងគឺជាបិសាចអីណាគេអត់ហ៊ានចូលទៅក្នុងពួកបិសាចទេចូលជិះឡានសោះហ្នឹងសិតតែចូលពួកបិសាចតើតែសៅយ៉នហ្នឹងគំរាមមិនពួកគេនាំគ្នាចូលទាំងភ័យខ្លាចហើយពេលដែលបានជិះឡានទំនើបបែបនេះហើយពួកប្រុសៗគេឡើងរំភើបចិត្តគេណាគេអត់ដែរបានជិះអញ្ចឹងទេពួកគេ
nom khnien kật tha wow luen mèn tên lang đôi chi xe pi roi co ban chăng hai sao gió nó co ban nom puok kê ma con lai muoi đai lụa rô bò tang nô yo lôi tục chai ban khla đai sa tai bay nẹp pro nang á miên tai lôi bò ran tên nô khlo wan o sao gió nó co ban mà chuop chu muoi nô lục ta mà nè hai quát co mơ đăng tha rô bò nang á cứ chi rô bò sot man chi rô bò ma pi samai bò ran pon tai quát ba chi ao đầm lai hiển tiệp tự vĩnh sao gió nó co không ông vò co lục ta nâng pro tha puok kê bất chi tra ca lôi mèn tên hai trang rôm tang xin ché co ban mà chuoi ông vò co đai thưa chu đình chăng á na pon tai lục ta nô hơn nơi tai mèn prom tai đai nâng đòn chăng á đòn vẹt càng vòn mà đòn ngày kê co mà thưa đôi chỉ con không may ấy na vậy ta chết sầm đánh chu tiền lãng phụ mạ kê pin nhẹ tira spray mèn tên hai tai đầm bay lôi os ấy có thơ chanh đài hai lục ta nô hơn bất chi lông sầm ra nâng càng vòn mèn hai co đắp bất chi prom ai đầm lại thay tờ lu bàn to bị ban chui lu rồi bò tầng nô ban lôi kla kla tại ai bò ra tầng bay nhẹ nâng hái sao gió nó có ban liếp phụ kê tờ vừa nhây ở cam đứng kia trầm nâng tờ cho càng bò nâng có sạp tại sạp rạp hai trang thà thơ mở giấy tam để đi nuôi cho tư hai cha nó có lươn na tiệt kia có ban này dậy thà bong say ta nhóm mắt cô tại tên là bao nhiêu nơi nào ở hay tên tam nào ở bộ dương á cô bua kia nó nè sao mày đi từ hói tớ bảo bạn ấy riêng đâu là bao nhiêu nút download app food panda mau sống khá nó miên ca mình cho đồng lại rồi từ đó hà sắp hiện rồi nó roa ca còn món pi food panda hai sum rap sum chất thay á còn tại prako super sale đam bay từ tụ ban ca mình cho đồng lại hà sắp hiện rồi nâng rồi hô từ đó bay đà la sum rap ca còn món lực đồng bốn cha pi buôn đà la cả là làng từ hai pe nâng đáy tù sợi rồi bao giờ nâng á có ban có món pizza mà ai bộ kê nhâm bộ kê lăng chứ ngon mẹn tèn ọt đăng thang là bó nâng á kê nhâm là mạch tì hơi đôi chỉ dạp đó lấy mẹn ọt sao gió nó có ban bạc bộ kê thà dô việp máu đã cho mọt màu hay tập biếc nhau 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 tới hay lếp ưỡ ưỡ tới cử chỉ ca xa chay bộ kê tầng bay nẹ nó có ban đọ dô mà nhâm tam chẳng từ hai bên nâng á lăng chứ ngay play mẹn tèn ở tầng ọt khá nìa tâm một play đây chẳng ở linh sao gió nó tầm nhâm ba mà mặt sóng nhâm sẽ hai bó kê mẹn play mọt kêu hai ngày nắng đá, bài chỉ sao do nó ngắt không ban thưa ca nghi ấy cả tì niên ngắt hai chỉ trời đã chấp bằng ngày dây hai bật to máu sao do nó có ban non bộ kê tặng bay nẹt nút châu sẽ đạm mình tim mà rồi sập hơi để bộ kê trời ca bộ kê hiện chân ngao đài sập hơi đài hai trang thưa bạn nắng ba chưa mà nơi nó không bỏ áo cả chợ nâng tờ vĩnh hai bộ kê nó có ban non khi ăn trong nơi cần lưng nó không sập hơi nâng tờ đằng bay rồi bị thi tập tờ vĩnh bàn bộ kê có ban kết hà sập hơi nâng ngắt bậc cao chỉ miên prà bay trong này ai sao do với nhé có ban dậy thà bộ lô các miên lôi hai cờ rồi bị thi tập tờ tây tờ ca vĩnh bàn đài chẳng bộ dạng máy plug như thầm nâng cho na nên dễ rối hói sao do nó ngã cả bàn rốt tranh bị tin như dạng lươn mệt tên hai con tại sao do nó tranh tự bát á sập hơi nên không bỏ áp cai nữa có liệt bạn đài oi hay mấy con chẳng càng vốn nó cả bàn say hai sao do ai mau với dạng lươn bộ kê nơi để tra ca sao do tự đại năng lúc về để sao do tự lão mau với sập hơi nên không bỏ áp của chợ nữa có bàn vừa mau với đôi khỉ miền ấy tệ tông chỉ muốn đứng sao do chết đôi chân ấy bộ pro tặng bay nè nó cả bàn xong bỏ ai sao do nó nơi chỉ muốn bộ kê tiết bàn on hai càng vốn nó ngã kê có bán sân nhà thà kê nâng cọp rồi bỏ đại miệng đầm lai tụng ai sao dọn về để kê ai tập lập tại tây tạc cả vĩnh ban và sân trên niềng prom chui bộ kê nâng mình bóng play sân nhà lao sao dọn nó kịch mới sửa tú hay niềng có ok từ niềng á tham tưởng ban chập đại càng vô nâng mà ai sân nhà kia thầm thời tiện mưa tới lắng style con của mình hay bắt to máu sao dọn nâng á có ban tụi sập tự bè friend bỏ niềng nằm bè bạc chơi rồi bỏ môi bị kê hay ba mình tay máu bè friend sao dọn nó có ban mà đào tin đi cứ sao dọn nó chọn chơi lan kê nâng mà prà sân niềng á lắng snap snap mình tên cho mình nộp bèfriend bỏ niềng thưa ảo ấy pro ma pi sao mai bà ra nâng á mưa lặng phật chia pi xe hp đại bèfriend núa ban màu ai sợ có ba sao dọn ta bẩn tay so nâng á càng vô nó có hát đôi chân nó ắt sóc nó không luôn sợ kế có ban bùa ai sao dọn nó trên tờ lâu ni tại mà đong tư giả dụng nơi tiệt đặt ba nè đôi chân ấy sao dọn có ban chun bùa kê từ đầu còn lại để bùa kê kết thành ai chờ long pe về liền từ bên bàn chẳng từ hai con ông cùng long pe nụ đá niềng có bao chung riêng đáp lặng lư hai trang hai đứng xin che lặng chập vào đám được bắt lên kpop nụ ở tờ càng vô nên nè tặng ở kia kế thằng long kê ok các bạn do ca đại chi và thuộc bảo đảm kê nó mà nhọn nên được chị từ hai bắt to máu sao do nó ngay có ban đo cần lại cua xong nằm bài ban phơi mi sụp nhám chung cái nia về nụ đá sao do các bạn tranh từ đó cần lại cầm đá bài nhám mình tay hai các bạn tụ ai phụ kê tặng bay nè nó ngay nở mưa tục sụp từ mưa từ bài khi miệt ban bây giờ vậy nè tặng ở kia hai tặng kia trăng che trăng đằng ngổ xin che nó ngay các bạn do tật rồi nó mà còn lộc rồi hết các bác cùng rộp sao mệt tên đào bên trăng tết ghé nó mình bọc màu hay xin che nó bê khơi trăng pay pay các bạn đã tật rồi nó cho tật không chân nắng sụp tại mặt đòn khôi sụp ở mà chân nàng bạt sòng khán hai chàng hai đứng xin che nó ngay cả khôi tiền bộ kê nó ngay ban tầm lẽ cầm hoa từ lời càng quan tâm mình ai ấy na trong khỏi giờ miền anh em thầm thời thì họ giờ còn mong quy liên chàng chân nàng tiền sòng khán nó sao dọn mang cả họ tiệt hà bờ sân chỉ bộ kê liên chàng ban thầm thời tế bộ lý hết đừng mà cha pleem mong tam paran niên chơi liên chàng khôn
anh sò lô đọc bê thay sai lá bộ kê tầng ốc nia nó trơ mà sai rồi tì cần lại để bộ kê ai cho lòng bê về lia bàn anh chẳng từ phần tay mơ tớ đôi chìa bà hó nè đời xa tại bộ kê nó ngác còn tại sman sman tại bản nó ở đăng tha tì cần lại nào mới bật bạc cọt lòi đời anh chẳng tớ càng vô nó ngác cả chọn chạy play nia rồi tại mà đón tớ bản lươn đào ai luôn kê to nó ngác nâng tờ rồi chung mình đằng sao dọn hai hai trang á tờ rồi chung mình đằng xin che từ dương cái mà mơ sao dọn hay nâng càng vô môn vinh bộ kê tầng pi nó có che tại đào rồi từ lô đọc bê hot còn non khi mong cuối sầm rạ bàn tay nhé na hai cậu bạn chơi chơi khi lên pinu pinu càng vô nó có snap tay này dễ tha nhóm bạn đặc man thanh niên ở miền cù từ đằng xa bộ đó đại do là bỏ mà ai niên chi hổ sao gió niên cậu bạn này dễ tha lâu quá bất chỉ máu phía tây từ cao bao kê mét nè tam bơ đắc kê chỉ best friend bao nhóm ta bọn ta càng vô tha mơ tơ mình xong chỉ mất chất snap ấy tê bọn to máu bộ kê cậu bạn mình to đầm nát đã rồi tiền chẳng từ hay đã pê đọt khơi cậu bạn bỏ mà do pinu nuôi vinh đại pinu nuôi hoa cùng bông tay ăn cuối sầm rạ đại hay chưa ngờ đại tha mới có mơ tơ càng vô nắng đôi chỉ chạm vào đám chúng mình đang sao yon mẹ nơi sọc sọc có chạm đai cùi chúng mình đang sao yon ấy nè hai bên đây chơi chơi khi lên màn bắn tay máu có sắp tại miếng một nốt pro sợi pin nè nắng bạn đào màu tí nè đai bộ kê nắng bạn này nom tha bộ kê nắng cứ chỉ sầm ha chia lại phần này chơi tại sao anh chẳng từ bộ kê thêm từ bạn ai được bao nhiêu từ pin nè nung bắn tay tiền hai cậu bạn ai bộ pro nắng cù rụng mà sờ lật mà ai bộ kê máu bắn to máu sợi pro mà cù nắng có thôi chơi này dễ tha bờ sân chỉ mưa tam rụng nâng tư á bộ lục tặng pia cùng bông tai chua bánh ha để đo sợi mình chơi nhảy mèn on pi nè đại mau pi sờ máy bờ đan đúng không pi đại bàn lưng chân hao bộ kê lần chưa slong để xa ta kê dậy thở pê tam bờ đan nè thằng ốc nè đằng on bộ nô hoa chân mà bao tì hao sờ tần dậy tha bộ kê nó ngáp bàn khơi khmao chị đôn chị ta ông quy nè lưới sma rồi bỏ hai trang hay đừng xin chê ý nè tí đó toa ta tơ rồng đọc cửa thua ni thua nô anh chân tờ hay tha bộ kê mau nó ngáp cứ mà chân chui tì à lỡ dựng bỏ từ mười sao dọn mình tay bình niếng cậu bạn ai càng vô nó ngáp chạm được nòng lan sân tơ niếng từ rồi pi nè nô mà plan lupe đã niếng chân mà đó nó ngáp cậu bạn bắt tay khơi hai trang hay đừng xin che nó không phong tại nào cho người đừng nẹp bao núng sao dọn nó cả chân nón bộ kê tờ bình bàn tay pi nè pro stray nô cậu bạn pram cả mọi hai trang hay đừng xin che nó ngáp chưa sao dọn ấy bộ kê tha cứ biết là bộ kê tê đã chui hai trang hay đừng xin che bật bạc cọt rồi hái cọp prong đằng nón pi nè nô chân tơ tại mà đòn sao gió nó bị đại bán khơi chẳng hái niêng con này dễ nhộp nhộp hay lư tha bờ sân chụp bộ lông tặng pi tới tam pi nè nô hoa bộ nô hoa nằng do là bọc rụp giang bị khôn lô gay hai lô hoa nằng miên tặc khôn tật tê đào sôm tiền tạm trang phật âm mà chỉ vật mong còn tại lư thà đào sôm tiền tạm trang phật lư hai trang hai nằng xin che nó có ban rôn mà đó sao yon với nhàng lươn đòn chẳng tới pi nè pro sợi nô hoa có khăn hay còn nô pi nè đa trên từ bệnh bạch từ bao kê ở ba nô rồi hai sao yon có ban bạch đam có mai pi nè nô hoa che tại chưa kê bạch đẹp đa tiền miên tại niêng mà nè tê đã chưa sừng ruột chỉ vật bộ kê hai bàn to bị ban này dễ vô sai ca hói bộ kê thằng bay nè nó có ban non khi đào mà đò lan vinh hai đập pin mà đò là có bạn càng vần mà đò ở đang chỉ đào tới đò na thì ai nơi mà cả lấy nhá ở chết nơi mòn tạm bờ ra càng vần nó ngang cổng pung từ châu sông pin nè sài pro nụ đài sao mà men ọt đã bao kê khục ti cả lấy mòn hai bàn to mà tiếp sai john có ban bàn to chun bộ kê từ tam đò cần lấy để ai đò ban nên chẳng từ phun tay soi ấy mà đò cả lấy nó ngang có thử mà sai john tam toàn bạn bảo man vô bói ở khơi châu ptsa đòn chân tới có trường mọi hiện thương đài nó nghe hai bên nẹp pro nó quá về để bạn khơi sàn là cam bạn đi hái bộ kia cả chuôi này dậy từ bộ dương chỉ nẹp xong anh niêng chuôi bộ dương ta đại sa tại bộ dương á miên pành ha bộ dương á có điên sốt ban trở nay bình niêng ngò nam môi á bộ dương cho chết sai giòn na cứ chỉ fan ở bon niêng tay mà đòn bề đây này vậy là lo bài này ha tiếng mẹ hay đường pa rồi bao sao giờ nó có ban non bay nè pro nó ngắm mà nhám ấy tại mà đòn phật si bình nằng đào bề chân tới mà giang đây ta hai ban mà sụt máu bề đây mẹ sao giờ ai niên từ giờ sôi chua mà thèm nó càng vô nó có ban xong từ chua giờ tam pa đất cái trong mà này vậy chuẩn bị đường sao giờ tập pin nè kế ở ai tơ na đại không niên ban lao ấy kế thèm tên này vậy tiệt thà bờ sân chân niên trong tơ cu lắc có ban đây giữa đường tơ sờ bài chỉ mũi kia tơ sờ bài hai chạm cho lon tại tay ta cao bên còn mình chụp ảnh hai đây kế đằng thà sao giờ nó trong tơ ưu lộ đối chân áp bê đại dục ngạt chà chà kênh lộ ọc bà rác càng vốn hay đừng sao gió nó có ba mặt đá hai trang hay đừng xin chè tờ bộ kê đừng lôi trên tờ từng dục đi tay mặt đồ nằm bây cầm ai chà chà nắng chạp toàn hai bộ kê có mình phê chờ xe nốt môi tụi ai mạng bà rồi bỏ sao gió đây hai nơi dục đi phong đá càng vốn nâng kê lên đã cắt đạp tí ra nè từng ọc nì kê thêm từng chê rôn bài bà sở máy ấy nà tí rô từng nó mến tên bộ kê nó có ba non kênh chi lan bà rá rôn lên bà rá giang sở máy đi điên chân tờ nơi tam phê đại tờ xe ưu nô hai bê đại ọc
cầm lang à ngồi kế có ban non kia kế nên không lá nắng tôi phơi tại mặt đòn lụa đỏ bật lớn bùa kế có ban bàn to đầm ná từ một tia ray cho mặt đỏ tì cong anh nhà từng ở kia hai trang á bề đại ban khơi tập tập hiệp bài mình kế có ban sai suốt đây kế lặng bên phơi kế rụng phơi kêu ai xin che với nhất có kết hà so tập buổi sai thông thông group tì cả lại phải phải này sợ hàng nè tạm bờ đã chia kia đã thông cầm sky sáng nắng nghe hai kế có ban dọn bình mà cô rụa kia từng ở nút đài tất đây là mình tên này từng ở kia sòng khan là lớn nắng á chế phở bảy tiền và tọa máu sao do nó có ban non bộ kê mà phát tài coi phát cả đến thi phát cà phê anh chẳng ta gửi ban score chuyện đừng kê vậy tớ mà ngày nắng á pro đại ma pi sao mấy bà ra nắng á cứ tha xong công san sợ bài mà thằng ngày ấy chậm sai ya chậm kết đường chòng về lìa tiền đôi chân á thằng ở kia nó có ban mà đa lê lẳng pin ti crong bộ kê đa lê ở ban chân tam đại thưa tập ban hai sao do nắng á có ban tập đặt rụ đại niệm ban thọ lên chưa mùi đường bộ kê cần lo máu đài rụ kê là chút chút hay sáng sáng tiền lu pe đại đa lê ở cả láng hái sao do nó có ban mà đâu cả lại sạn nơi ban trầm trơ bẩn tay này dùng này sòng khan nó một ba trăm cả lại khlom tiền cứ tha mà chắc phải xem nã nắng น้องพิวพักแต่มาดองได้ซาแต่เคยเพราะเพราะใบเนี้ยนั่งอัดเวอร์คลูนเห็นจำไรจำไรเป้พักจมูกคณีมาหยกมองเตอร์เอาประมาณลุยให้มันตรำแต่ปนังเตะปุ๊กเกตังอัดคณีนั่งกับบ้านน้องคณีมาเล่นเกมสบายสบายเตี้ยพองเมื่อเตอร์โดยเจอเถิดเทียดคณีดาไหลให้มันตัวปีเล่มันมันเต็งม้าแกงบอลให้หนึ่งสายย้อนนั่งอัดกับบ้านน้องคณีมาคอยกลนเตสเพียบกลนเมื่อเพลิงปอเนี่ยเป้เดือดไรเนยติกรงเสือูนี่ให้แกงบอลนั่งอัดกับโยไลท่าไม่บานสายย้อนนั่งอัดจอมมาติกรงแม่คือมาปิ่งจังเองวิ่งพลายพเนจรไล่อารมณ์จุ่มมือทำไมเองจังเตอร์จำนายไอ้ไฮจางให้หนังซินเจไว้นั่งกับบานหลบดาวมาปีกรอยพวกเกจังดังถับปีเนี่ยนั่งยัยไอ้เก่งเจไฮไฮจางนั่งปัจจิจังในตีนี้ปีไปทั้งไงเทียดสันนะตอนจังเตอร์เวงเต้แต่เบียร์มันไอเตอร์รวยลอยกลางวันนั่งเกทางเกโรวิธีตลอดเตอร์เวงเคยใหญ่นั่งพวกเกก็น้อมคะแนนในจุดเจคะแนนเลยมันไต่เตียนจังเตอร์ให้บานมันไต่เมาส์ซินเจให้หนังไฮจางนั่งกับบานสมโจแต่ขังขนมโมนัยไฮสายยนนั่งกับบานสัวกลางวันแทนบอสเซนจะลุกตลอดเตอร์เวงเนี่ยลงหนังทเวการวนทางย้อมเธอไปลองไอ้ชอบอันไอ้ทะเลมาดองเทียบบ้านเน่ดอนจังสายยนกับบ้านในใหญ่ทาจำย้อมชายหอชมวนโลกนักนองโกโก้จังดังพาปุ่นโลกอันนั้นคลายเตจีเอรุยหายปุ่นเกกับบ้านน้องคเนียโจเตอร์สมระเตอร์ลูดับเปย์ประล้างสายยนกับบ้านเช็คเอาเจนปีเตอร์สมระไฮเนียกับบ้านสัวการวนทาอ่ะแล้วนั่งเธอเตอร์นาเตอร์ในเตี้ยเนี่ยการวนทาเธอเตอร์สระมันตีเวงแต่โยสเพอร์นักนองปอบกระจอกนุ่มเมาบ้านไอ้ตลับเตอร์เตตะการบ้านตายทาโยเจนเมาอย่างเหม่งแต่เฮียนโยปุ่นลีดังแต่จับปุ่นเกจีเหมือนแค่ปนตานี้คือเจ้าวิธีแต่มวยโกดไอ้กัดไม่เตี้ยตือซินเจ้เกก็มีกลมนัดทาสะเพินนังอ่ะมีแต่เซปีระเบียบฉลองพบจังครูปุ๋ยเก้บายจีฉลองพบได้ไอ้เนื้อเป็นน้ำมวยตายทาบัสันจีสะเพินนังอ่ะไอ้นอมเตเปียเตตะการบานชอบไม่ก่อเวียนเตเนอร์ตินิ่งจังปลัวทาครูปุ๋ยเก้ชอบมาจะย่อเวียนแต่ฉลองเตตะการเวงได้ไอ้กลางวันนักกับบานแอนสะเพินนุ่มมันไตเตียนรวยให้เกกับบานนักเคยทาโอ้มีนสระตักมวยได้มีนชโมทาควานยอนจีโดยฉะนั้นสาวย้อนนักกับบานนอมปุ๋ยเก้ดมร้องแต่รอสระนุ่มแต่มาดองกลายนังอ่ะหลังอันบริวบอลเหม็นแต่ในต่างอ๋อคณีปุ๊กเก้เราสระเคยหายกับบานน้อมคณีกายได้ในกับบานนุ่มมากันไล่ให้กายแต่งตาเย็นในต่างอ๋อคณีให้กับบานปฏิเคยสเพอร์ออริจินอลบ้านบันเออร์เดอร์เดอร์อังจังอ่ะเน็ปเซย์ยังเกี่ยวกายอยู่อ๋อบาร์ได้ให้สเพอร์นักนุ่งสระมันตีนังอ่ะคือเจี๊ยบบาร์คูปีเดสเพอร์สินเก้เนี่ยนิสซ์ให้วิธีคือตรวจการสเพอร์นังให้ตรวจฉลองการทวีมากันไล่ปนท้ายมวนนังตลับเตอร์เวนี้พวกเกตังบัวเนี่ยนั่งกับบานนอมคเนียมาเกนในใหญ่คเนียในกันไหลมวยซันได้เจียกันไหลปลอตังใบเนี่ยนั่งประลองกาเปียเตตะการโนสำคัญนั่นเคยไปย้อนในโจมตะโวนมาดาวสับไงนั่งตีหลังสหายบอกเกปุ๊กเกย์เกย์ในเย็คเนี่ยมาสตูหายกับดาวเปย์เวลีเตอร์ตลอดตัวเวงไงหายกับไหลนั่งก็คือจะกับไหลในปุ๊กเกย์ทั้งบนเนี่ยบ้านจูบพนักงานปีตะบงหายจ้างก็เกย์กับบ้านมาเอาสายย้อนจากการเลียเนียเตอร์กระวนแต่เคยยังก็มีอารมณ์ทานนักเนียชนุปุ๊กเกย์ได้จำนายไอซินเจไว้เนี่ยเกย์กับบ้านมาเลียสายย้อนโดยเนียใหญ่เตอร์เป็นนั่งอัดแต่กลางบอลเตะดาวใจหลังช่วยแต่มาดองนะดูเหมือนนึกไม่อารมณ์ไอซ่าตัวแต่จะดาวเปย์เถิดฉลองตัวเวงบ้านกลางบอลนั่งดาวมาเลียสายย้อนหายเกย์ทำแต่ในใหญ่ทาปุ๊กเยอะนั่งคลายแต่จะมันนั่งเนียนะสายย้อนนักกับบ้านมาเอาเกย์แต่มาดองเตอร์ให้กับบ้านในใหญ่ทาอืมยังคือจิ้มมันหนึ่งคะแนนแน่บ้านเอาคะแนนบันไตได้เนี่ยแต่งเอาคะแนนเอ้ยรวยหายสายย้อนนักกับบ้านกับวีไดเลียปุ่งเกย์เตอร์เพราะแต่งใบเนี่ยนักกับบ้านดาการ์เทียนโน่ให้กับบ้านฉลองเตอร์แต่งตะการบอกเกย์เหม็นหลังสไลน์หนึ่งพเนจรสายย้อนนักเปิดแต่บ้านเคยหายด้วยเหียงสปรายได้หายกรอนแต่ฉลองมาดาแต่งตะการเพลียมแล้วนักกับชูบลูกครูปุ่งเกย์เพลียมลูกครูนักกับบ้านสัวปุ่งเกย์ทามาปีหน้าบัดปุ่งไอหลังประมาณทั้งไงใหญ่ชดดอทั้งไงไปลองผ่องกลางวอนนักกับบ้านกับหอทาปุ่งขย่มมาเติมตายมาปีเลี้ยงสระกมนาดไปแต่ลือแบบนี้หายปุ่งเกย์ตั้งใบเนี้ยนักกับบ้านโดยขลุ่นเตอร์เพลียมนู่นได้ซินเจนักกับมีกลมหนึ่งมวยคือก๊อปปี้สะเพอนั่งเตอร์เยาะอ่ะก๊อปปี้นักตกเนื้อเหมือนตกระบาดลูกครูเกย์เวงหายอาซินนักตกเนื้อปุ่งเกย์เตอร์กลมหนึ่งละอ้อ
Vâng, chẳng ai chẳng về với lìa bàn tìa đây. Hai chá nó có bàn đặc hình thà. Ồ, chẳng ai sắp hơn nơi sẽ đặt mình tin đúng không? Cứ chỉ là bác copy thế chẳng. Chẳng ta bàn về lìa ấy bị đại sao gió nó ở nơi chùm mùi đồng bộ kế. Được chứ này, nơi dụng nì, càng vốn nó có bàn chìa dương ẩn cùi chùm lo lăng vinh tại mặt đòn, lăng không prang prang mong á. Hai rương á, có bàn cắt mang 19 năm cao tại mặt đòn. Đại dương á, bàn khơi sao gió nó nôm con sơ rồi bỏ niên mà cầm xa nơi tì nì. Niêng mà này dây và bọt ở sang ai bộ kê ban sẽ đạp anh chẳng tờ. Rồi hai cả ban nông khi nha mưa từ lơ đồng bồ. Hai bên nụ đá dương có ban khơi tha miên rút phi xá nâng nơi lơ tờ vô núng. Hụng nâng á đăng tờ xin che cư chỉ nẹ cu mong phổ ai kê bà cài cú á. Bọn tòa mà tiết sao gió nó có ban đa mà sẵn tắc đại bộ kê ban chụp khi nha chỉ lực trong cái nụ. Hai có ban mà cài đây nơi cần lại đại bộ pro nâng cài lên cả bị lực môn. Bên nụ hát niêng có ban bà tè khơi hợp mùi. Bà con chỉ hợp miên đại bộ kê tục áo em mê nế này tặng ọc nìa. Tạm bà ra cứ chỉ hợp đã sập hơi đại xin chè nì bồn nụ xa. Sập hơi kê đã hợp ấy thẩm thời tiền. Kê cư rút xa xa ra nè tặng ọc nìa. Hai nè không sập hơi bà kê nâng á còn miên cư rút được bà sao dân đây. Hai cái nạp bê nụ đáy. Sao dân nâng á có hát đôi chỉ lưu xô xâm lấy càng bọn bàn hai chú mùa niến. Niến á có bà nghĩa từ mưa dân gần mến tên. Hai thêm tả nhóm xa ra tiền. Hai rương kê ní hát chọc bạch áo dương miên cái đây sọc sửa bùa xa. Và hai tập bắn nâng hai có chọc bò đi bồ tay mặt đồn. Xong khán dân khoản đã đăng tham bộ kê ai cho lòng bê về lìa tơ màu bàn chẳng tờ. Ở con trai nè tặng ở kênh xùm rạp cả tạm nàn tù xà nà tạm bị đam rồi mà đo chọp nì. Hai chỉ chung cái này nè, admin có xong ở con tự đo fan mà nè đã đối chơi supporter bỏ admin chăng. Còn mình chung mùa tha ôn sở con vô lẹ, tay ta support admin là hôn mong. Ở con trai mình tên nà bơ mì. Chụp chung mùi nâng admin thay nì mà đón tiên nơi video cơ rao nè. Sẵn khâm tha xà lấy admin nâng hiển thu chơi nâng trai anh tự cho. Ở con trai anh nhông.